Mejuah-juah man banta kerina Moria, amin i ja pe kita kerina ringan, salam sehat selalu. Pasu-pasu Tuhan tetap masu-masu kegeluhenta kerinana. Senang bisa berjumpa kembali bas PA Morianta bas paksa minggu enda. Perbahanen Tuhan seh ke luar biasana, si mehulina lalap icidahkenNa man anak-anakNa si tek man baNa. E maka ope denga si dengkehken kerna bahan renungenta enda, mari dage ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Kentisik nari ate kami megiken kerna kebenaren kataNdu, maka ngerana Kam dage, o Tuhan, arah kepentaren si rehna i bas Kam nari. Gelah alu bage KesahNdu si Badia, si ngajari kerina kami anak-anakNdu, terkhusus man kami Moria, guna ngangkai kerna kebenaren kataNdu, ras ngasupi kami guna ndalankenca bagi si ngena ateNdu saja. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bahan renungenta ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 9 ayat 36 seh 43. Mari ras-ras kita memperdiateken kerna kata Dibata enda. I Jope lit sekalak diberu si enggo tek, gelarna Tabita, i bas cakap Junani Dorkas, ertina belkih beru-beru. Melala kal perbahanenna si mehuli janah isampatina kalak si musil. Paksa si e sakit ia. Jenari mate. Kenca maitna iperidi kalak, iamparkenna i bas ruangan si i datas loteng kuta Jope, la ndauhsa i Lida nari. Kenca ajar-ajar si i Jope megi berita maka Petrus paksa si e lit i Lida, isuruhna dua kalak ndahi Petrus alu pemindon maka pedas min ia reh. E maka ersikap Petrus, jenari berkat ia ras si erlegi e. Kenca seh ia i Jope, ibaba kalak ia ku ruangan si i datas loteng. Kerina kalak si enggo mbalu pulung engkeleweti ia. Dingen janahna tangis icidahkenna man Petrus uis ras baju si enggo ibahan Tabita, asum ia nggeluh denga. Kenca bage, isuruh Petrus kerina ndarat, jenari erjimpuh ia dingen ertoto. Kenca bage ialakenna kempak mait e janah nina, "O Tabita, kekekenlah." Imedakken Tabita matana, janah kenca idahna Petrus, minter ia kundul. Jenari ijemak Petrus tanna, isampatina ia tedis. Kenca bage, idilo Petrus kerina kalak si tek ras diberu-diberu si enggo mbalu e. Iendeskenna man bana Tabita si enggo nggeluh mulihi e. Mbar kejadin enda ku belang-belang Jope, perbahan si e nterem kalak tek man Tuhan. Piga-piga wari dekahna Petrus ringan i Jope, i rumah sekalak tukang kulit gelarna Simon, si bage me kerna bahan renungenta enda. Moria si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Adina rukur kita, maun-maun, kai nge si darami kita bas doni enda? Apa yang kita cari di dalam dunia ini, begitu ya? Bisa jadi kita mencari nama, kita mencari harta atau uang, kita mencari supaya apapun yang kita kerjakan, semuanya itu bisa berguna. Itu tentunya. Dan memang, apapun yang kita kerjakan, terlepas mungkin ya baik atau buruknya perbuatan kita, tapi memang harus diingat, kalau perbuatan kita baik atau buruk, pasti berpengaruh ku lingkungan sosial kita, di mana pun kita tinggal, dalam interaksi kita satu dengan yang lainnya. Dan tentunya pasti ada dampaknya, apakah baik atau buruk dari setiap apapun yang kita kerjakan dalam dunia ini. Harapan kita memang pastinya, nande kekelengen kami, kehidupan kita menjadi berkat. Kegeluhenta e jadi pasu-pasu, i ja pe kita kerinana ringan. Temanta ngatakenca bas PA Morianta, perbahanen si mehuli, perbuatan yang baik, seperti yang diceritakan di dalam firman Tuhan di Kisah Para Rasul 9 ya, ayat 36 sampai 43, mengenai Tabita, dalam bahasa Yunani, Dorkas. Ternyata ia adalah seorang murid perempuan, di mana perempuan ini ternyata selama hidupnya banyak sekali berbuat baik dan memberi sedekah. Sampai suatu ketika, dia dalam keadaan sakit dan akhirnya meninggal dunia. Dan pada waktu itu ya, Petrus, seorang murid Tuhan Yesus, datang untuk melihat keadaan Tabita, di mana dia disuruh untuk datang. Ketika dia sudah sampai, ternyata banyak sekali begitu janda yang datang kepada Petrus. Mereka menangis dan menunjukkan semua baju dan pakaian yang dibuat oleh Tabita pada waktu Tabita masih hidup. Dan apa yang dilakukan oleh Petrus? Petrus menyuruh mereka untuk keluar. Dan Petrus berlutut dan berdoa kepada Tuhan, dan ada mujizat Tuhan yang terjadi. Tabita, si ndai enggo mate, enggo nggeluh ka mulihi, Tabita hidup kembali begitu ya. Dan arah peristiwa ini ternyata semakin banyak orang yang percaya kepada Tuhan. Luar biasa kuasa Tuhan, luar biasa cara Allah bekerja di dalam kehidupan setiap orang yang percaya kepada-Nya. Moria kekelengen kami i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Apa yang menjadi pelajaran penting buat kita dalam PA Moria kita dalam minggu ini? Tentunya marilah kita mencontoh kehidupan Dorkas ya, dalam pekerjaan, usaha yang dikerjakannya ternyata mendatangkan berkat bagi sesamanya, terkhusus buat para janda yang dijahitkan bajunya oleh Dorkas. Dan tentunya kita juga dalam setiap pekerjaan, usaha yang kita kerjakan pada saat sekarang ini, kita berharap kehidupan kita juga menjadi berkat bagi sesama kita, di mana pun kita berada. Dan marilah, untuk berbuat baik tidak harus menunggu sampai besok begitu ya. Apalagi menunggu sampai kita itu menjadi orang yang kaya raya begitu, baru bisa kita menjadi berkat. Tapi apa yang ada di dalam kehidupan kita saat sekarang ini, marilah kita berikan juga kepada sesama kita, terkhusus ya, untuk anak-anak kita, walaupun mereka masih kecil begitu kira-kira. Tapi kita bisa memberikan pelajaran penting supaya anak-anak kita juga, dia hidup itu bukan untuk dirinya sendiri begitu ya, tapi dia juga hidup bagi orang lain. Inilah yang dinamakan dengan kehidupan yang bersosial. Apalagi dalam zaman canggih saat sekarang ini ya. HP sudah menjadi momen penting di dalam kehidupan kita, sehingga akhirnya kita jadinya sangat kurang sekali untuk berkomunikasi, terutama di dalam rumah tangga kita begitu. Apalagi di gereja, masyarakat, dan di mana pun kita berada, pengharapan kita dengan adanya PA Moria kita pada saat sekarang ini, apa yang ada sama kita, mungkin tenaga, pikiran, mungkin waktu, dan bahkan materi, dan bahkan mungkin korban perasaan begitu kira-kira ya. Kita menjadi berkat begitu. Dan tanya Tuhan, "Tuhan, apa yang bisa aku berikan gitu di dalam rumah tanggaku? Apa yang bisa aku berikan di dalam gereja, masyarakat, di tempat pekerjaan, dan di mana pun aku tinggal?" Sehingga kehidupan kita selaku nande yang adalah tiang doa, bukan hanya kita berdoa saja, tapi bagaimana prakteknya buah iman percaya kita, kita wujud nyatakan di dalam kehidupan kita setiap hari, mendukung Moria saja juga di dalam kesusahannya, kesulitan hidupnya. Kita menguatkan iman percayanya, justru itu juga sudah membangun rasa percaya dirinya dan memberikan peluang man bana, segelah ia pe banci tetap reh percaya dirina melangsungkan kegeluhenna i bas perkuah ate Tuhan Dibata. Labo kita justru menjauhkan Moria mo bage dage. I bas ia sulit e, i bas paksa susah e, mis lanai si inget pe ia, lanai si tegur pe ia selaku seninanta Moria. Si enda tentuna ula min bage kita. Erkiteken kai? Keleng ate Tuhan Dibata arah AnakNa Yesus Kristus enggo leben erbahansa mehuli man banta. Ipekena-kenana geluhta seh asa genduari enda bage kap nafas kegeluhen. E pe gratis ibereken Tuhan Dibata, mo bage dage. Siang ayonta pe ngidah perbahanen Tuhan Dibata, sehat-sehat mejuah-juah kita, jumpa pencarin si mehuli bas jabunta, e maka kita pe jadi pasu-pasu man kalak si deban. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerinana. Mari ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Ajari kami, Tuhan, selaku anak-anakndu, selaku nande bas tengah-tengah jabu kami, guna tetap ngelakuken si mehuli bagi si ngena atendu saja. La lit gegeh ras kengasupen kami guna ndalanken si kerinana, tapi i bas Kam, Tuhan. Kam kap Dibata si erkuasa nandangi kegeluhen kami, pengasupndu kami. Pegegehindu kiniteken kami, jadi nande si paguh kinitekenna. Bujur Bapa, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Tuhan Yesus si masu-masu kita kerinana. Bujur.